Mông anai Jrai New Free bơni abih bang ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi yit lĕ biă kơ ană ƀôn sang tơña kơ bruă. Rĭm tơpul met wa khŏm tuan ƀôn sang plơi pla ta rĕ anai lŏm ta tơlơi gun tăk amăng tơlơi hơdip. Yua anŭn hmâo sa čô mơnuih tơña rai kâo ră ruai lĕ ră anai hiư̆m pă lĕ kơ bruă lŏn čar. Kơ bruă lŏn čar ră anai hiư̆m ƀơi ta ƀuh ră anai lĕ ƀing đaŏ pơplư dăng ƀing đaŏ. Ñu lĕ đaŏ ôn tơlơi plư ƀing đaŏ yua hơget lĕ ñu plư ƀing đaŏ ñu plư ôh. Ñu ƀu ngă kơ̆ng čơlian ôh ƀing ƀu hmâo tơlơi đaŏ, ñu ngă plư tơlơi đaŏ ƀing ta lĕ. Yua anŭn met wa, tui kâo mơi ƀuh, mơi thâo abih bang bruă. Tơlơi anai lĕ ƀu djơ̆ tơgŭ ôh. Brơi ta thâo, tơ ñu mă bruă ană Yuan, ñu khŏm plư anŭn yơh. Ƀu tơdah mă bruă Ơi Adai sĭt, ñu thâo ih đaŏ, ñu mơ̆n plư ih ôh. Ñu thâo ih đaŏ, ñu ră ruai hăng tơlơi hiam, hăng tơlơi gum gôp. Pơ ƀing ñu đaŏ mơ̆ ñu, samơ̆ đaŏ hăng Yuan plư tơ ñu, ñu kiăng lĕ hrŏm ñu hiư̆m pă ñu ngă. Ñu yua tơlơi đaŏ mơ̆, leh dơ̆ng pơkơdơ̆ng tơlơi đaŏ mơ̆n. Yua anŭn met wa. Anŭn tơlơi đaŏ lŏn ala anai, lu mơnuih đaŏ, lu mơnuih thâo. Yua kơ kâo kiăng lĕ lu mơnuih thâo, lu mơnuih đaŏ lĕ. Anŭn brơi ta thâo răng, rơnŭk ta anai rơnŭk tơlơi lông lăng. Rơnŭk ta anai lĕ jing rơnŭk tơlơi plư met wa. Yua anŭn khă dah sa čô ñu đaŏ, ñu kơnang, ñu thâo sĭt pơhiăp Ơi Adai. Ñu thâo tôm klôm ñu hmư̆ pơhiăp Ơi Adai, ñu thâo pơhiăp Ơi Adai, ñu kơnang Ơi Adai. Samơ̆ ñu ƀu hmâo bruă ngă ôh. Tơlơi anŭn ăt đôč đač mơ̆n. Yua dah abih bang hră Mathiơ hmâo lĕ mơ̆. Ƀu djơ̆ ôh Ơi Adai, Ơi Adai čơtlaih pô hlơi ngă tui. Ih ƀuh mơ̆ lŏn ala anai, lu mă mơnuih thâo. Pô pơhiăp Ơi Adai thâo djăp mơ̆. Leh dơ̆ng hră phŭn dơ̆ng, truh hră lơ̆p gŏp phrâo. Djăp djel thâo abih. Leh dơ̆ng ñu thâo Ơi Adai hmâo sĭt. Ñu kơnang, ñu hmư̆. Samơ̆ ñu ƀu ngă đôč đač mơ̆n. Yua anŭn brơi rĭm čô ta. Ƀu djơ̆ lĕ ôh Ơi Adai ôh đaŏ, pô hlơi ngă tui. Anŭn anai mông anai ta ƀuh laih, tơlơi anih ta dŏ, ƀu djơ̆ anih tơlơi pơdrŏng sah ôh met wa, anih tơlơi hơdip pơdrŏng hlar ôh, lŏn ala anai. Anih ta anai lĕ anih tơlơi lông lăng, anih pơplông tŏng đuaĭ. Yua rơnŭk ta anai ih ƀuh laih, hơdip hăng Yuan ih ƀuh mơ̆. Pă čar ƀơi ih kiăng nao hơdip lŏn ala anai thâo. Ih hmâo bằng cấp kah, arăng thâo tŭ jum ih. Anŭn yơh. Ñu lĕ tơdah ih sa čô mơnuih đaŏ Ơi Adai, ih hmâo bằng cấp ih ƀu dưi ngă kơ̆ng lian arăng ôh. Tơdah ih nao pơ Mi mơsĕ mơ̆n. Ih hmâo hrăm ar công nhân mơ̆n. Ñu hiăp pơ tơlơi phiăn, hiư̆m pă ñu hiăp pơ tơlơi phiăn lŏn ala. Rơdêh kơ hmâo biển số ñu lĕ. Mơnuih kơ hmâo anăn. Hrăm hră kơ hmâo trường, hmâo lớp kơ ñu lĕ. Arăng thâo yua. Ih ƀuh yơh. Anŭn bruă hlơi anŭn. Anŭn bruă lŏn ala. Pơ tơdah đaŏ Ơi Adai, ih thâo krăn Ơi Adai, ih ƀu hmâo tơlơi pơmĭn tui anŭn. Ih lăng pô ƀơi tơlơi đaŏ ñu, hmâo bruă mă. Tơlơi đaŏ anŭn hiam. Tơlơi hmâo bằng cấp, ƀu hmâo soh ôh. Samơ̆ ñu bằng cấp anai lu arăng lợi dụng bằng cấp tui ih dŏ Việt Nam anai, ih ƀuh mơ̆. Tơlơi hrăm ñu iâu luật giao thông. Bằng giao thông, bằng lái xe. Ƀing djă dêh ih ƀuh mơ̆. Ƀing đaŏ mơ̆ nao hrăm mơ̆ đa, blơi mơ̆ đôč. Ih ƀuh. Tơlơi đaŏ ră anai mơsĕ mơ̆n. Ñu blơi bằng cấp či kiăng tŭ ơm ñu bĭt. Anŭn met wa. Yua anŭn tơlơi mơi ră ruai, mơi tlaih čun, đa ih abih bang bruă đa ih tơña, yua hơget lĕ ñu thâo ƀlŏr. Yua hơget lĕ ñu plư dăng ta, ƀu djơ̆ ñu plư ôh, ñu mă bruă kơ lŏn ala, ƀu djơ̆ ñu mă bruă kơ Ơi Adai ôh. Samơ̆ tơlơi anŭn ih anăm lăng kơ ñu ôh, ană rĭ ƀôn sang ah. Ih hăng Ơi Adai. Ñu lĕ kiăng hmâo bằng cấp bruă ñu ai ñu. Ƀu djơ̆ ih ruai plơi adih plơi anai ôh. Ơi Adai thâo krăn ih. Leh dơ̆ng ih dưi ngă hiam sang anŏ ih. Leh dơ̆ng ayŏng adơi ƀut ƀat plơi pla ih dưi mă hiam leh. Ih dưi ngă kơ ñu lĕ tơpă. Anăm ƀlŏr tui kơ bruă ñu plư. Ƀu djơ̆ lĕ ñu, tui Yuan anai lĕ ih ƀuh mơ̆. Kơnuk kơna ƀu djơ̆ ñu wai ih mơguah rơ̆k tlam, hmâo ôh. Lăm sa hrơi hmâo mơ̆ hă, yơh rơdŏng, mơ̆ tui ñu, sa mông ñu hmâo či čăm ih. Ih dưi ngă bruă Ơi Adai. Yua tơlơi anŭn yơh kơ mơi mơtă mơtăn rĭm čô tơpul mơnuih, ană ƀôn sang Dêga ta tơlơi đaŏ. Khŏm răng. Hơnai lĕ lu mơta anai ñu iâu mục sư giả anai, tiên tri giả anai. Truyền đạo giả anai, lu yơh. Ih thâo ƀing anŭn, ƀing anŭn tơlơi rơgơi soh. Ƀing ñu plư, hlâo ñu plư ih ñu hrăm abih laih. Djăp hră črăn lan ñu thâo sơ. Anŭn sa čô mơnuih ñu plư, ñu hmâo hiăp soh ôh. Ñu yua pơhiăp Ơi Adai sel ñu plư hiăp anai. Yua kơ tơdah ñu hiăp soh hiư̆m thâo, tơdah ñu ƀu thâo hiăp hiư̆m ñu thâo plư lĕ. Tui anŭn, anŭn tơlơi abih bang bruă hơdră lĕ. Ta khŏm răng. Ih anăm lăng ôh kơnuih. Ih anăm lăng ôh tơlơi pơhiăp. Samơ̆ brơi ih lăng kơ bruă mă. Ih thâo yơh. Anŭn pơhiăp Ơi Adai lu mơnuih ñu pơtô ta, rĭm čar ta, ta thâo. Ñu lĕ hiư̆m pă ñu lĕ, lăng phŭn ta krăn hla anai yơh. Lăng hla ta thâo boh. Yua tơlơi anŭn yơh abih bang bruă kơt kiăng lĕ, ñu kiăng thâo krăn kơ bruă ta ngă. Tơdah ih lăng mơ̆ng mơnuih dang mơnuih thâo krăn ôh, čŏt sum yua ih jak ih lĕ mục sư sel, ih lĕ ƀing đaŏ sel. Samơ̆ pran jua ñu dih ih thâo ƀuh. Ih brơi tơlơi ñu bưp lông lăng, tơlơi lông lăng tơlơi truh kơ ñu. Ih thâo yơh. Anŭn ană tring kơ ƀuôn sang. Anŭn yơh rơnŭk ta anai Ơi Adai hmâo ƀuăn lĕ rĭm čô kơ ta. Ƀiă mơnuih đôč Ơi Adai iâu. Lĕ ƀiă mơnuih đôč Ơi Adai tŭ jum. Hăng Dega ta lĕ brơi abih bang bruă brơi ta mưn ta thâo hăng tơlơi phiăn, laih dơ̆ng tŭm klŭm hăng tơlơi khăp. Abih bang brơi thâo răng. Tơdah ta thâo răng, ƀu hmâo phara lăm mơ̆ ta mơsĕ hăng bruă mơnuih lŏn ala mơ̆. Yua dah mơnuih lŏn ala tơlơi rơgơi lŏn ala lĕ ñu kiăng lŏm hĭ pơhiăp Ơi Adai. Tui kâo pô mơsĕ mơ̆n. Tơdah kâo lăng mơnuih kâo ƀu dưi ngă sa mơta tơlơi kơt ôh. Tơdah kâo hmư̆ mơ̆ dih pô anai ƀu thâo jing ôh jing. Yua kơt lĕ, yua dah mơnuih ñu thâo pơđĭ mă pô, thâo ngă kơ ñu pô, ñu thâo krăn Ơi Adai. Tơlơi ñu kơnap, ñu păng Ơi Adai. Pơ tơlơi ñu mơdrŏng sah, tơlơi ñu hmâo huă hmâo ƀơ̆ng hiư̆m pă, ñu mưč Ơi Adai, tăp năng ñu lui Ơi Adai. Anŭn tơlơi mơnuih. Samơ̆ ñu ƀu thâo krăn ôh, dŏ ñu kơnap dih. Anŭn ră anai lu mơnuih thâo đaŏ, lu mơnuih thâo kơnang, samơ̆ ngă ƀu ƀuh. Tăp năng tha drơi laih, tăp năng hrăm truh bằng cấp anai bằng cấp dih, samơ̆ abih bang bruă hiư̆m pă. Ƀu bang anŏ bruă kơ ñu kơnang ôh či, ñu bang kơ bruă lŏn ala. Yua anŭn tơlơi đaŏ abih bang ayŏng adơi met wa khŏm dŏ, brơi kơ ih tơpơñen hăng tơlơi phiăn. Brơi ih ƀuh klă hăng tơlơi hơdip abih bang ƀơi lŏn ala, brơi thâo răng. Hlơi thâo răng, hlơi thâo kơnang, ñu či hmâo tơlơi hơdip. Yua dah Ơi Adai ră anai ñu ruah kơ ƀing thâo gir, Ơi Adai ñu ruah ƀing thâo kơnang, Ơi Adai ñu ruah thâo ƀing thâo bruă mă. Anŭn ñu ruah. Ƀu djơ̆ ñu ruah ƀing alah, ñu ruah ƀing ƀlŏr, ƀu djơ̆ ñu ruah ƀing plư, ƀu djơ̆ ñu ruah ƀing ƀrưh mơhiao, met wa. Tơlơi anŭn tơlơi tŭm klŭm kơmơi yơh lĕ abih bang met wa khŏm dŏ ƀuôn sang hăng tơlơi mơtam mơtam, met tơlơi ta thâo, hăng tơlơi bruă mă, laih tơlơi đaŏ, anăm lăng pô dih lăng pô anai. Tơlơi đaŏ mơsĕ ta huă asơi, mơsĕ ta mơñum ia met wa. Pô hlơi huă pô anŭn ñu trơi, pô hlơi ñu mơñum pô anŭn ñu mưn. Ta anăm lăng mơnuih ôh. Anŭn mông anai Jrai New Free, mơ̆ng abih bang met wa khŏm dŏ ƀuôn sang, mơi hơ̆k mơak ih sem lăng tơlơi mơtam mơtam. Mơ̆ng mơnit mông mơi hơ̆k mơak tơdah kơt ih hmư̆ mơi ruai wai kăp tŭm nŭm ih tơña kơmơi, hiư̆m pă tơlơi đaŏ, hiư̆m pă ƀing mơyă bruă, hiư̆m pă ƀing đaŏ ñu thâo plư mơ̆, hiư̆m pă ƀing đaŏ ñu thâo ƀlŏr mơ̆, anŭn ih tơña tơlơi mơi, mơi mơ̆ng mơnit mông mơi lĕ lĕ. Bơni ƀuôn sang khăp ih sem lăng.